Semu oghje in a vadde di Tizzà, sempre in Sartè, andaremu à truvà à Emmanuel Lucchini, uriginariu di u rughjone, hà fattu a scelta di a pluriattività, t'hà uni pochi di vacche, una trentina, si vedenu quì daretu à mè, uni pochi di cavaddi, ne prupone parechje pruminate in tuttu u rughjone, è po a so carne a prupone dinò in u so risturante. Manu, bonghjornu. Bonghjornu. Allora, ci pudete spiegà induve no semu quì? Ah, quì semu in un locu, si chjama A Tighjaretta, hè u locu di i me vechji, hè quì chì no femu l'addevu di i cavaddi è di i vacchi. Voilà. Allora, st'attività quì, l'avete pigliata di i vostri parenti, avete pigliata a seguita? L'attività l'emu fatta da par no in u 92, ma sò cose quantunque chì eranu digià da a famidda. Voilà. Ma emu creatu tuttu da par no. È cumu s'hè fatta? S'hè fattu pianamente bè, emu cuminciatu pà i cavaddi à u principiu, a prima annata, è dopu emu fattu un annu à u liceu agriculu è ci semu stallati incù i vacchi. Voilà, tutta a roba chì no femu, dopu hè pà a noscia usteria. Voilà, ùn vindimu micca a roba in altrò. Chì hè a vulintà di fà cusì? A vulintà, ùn possu micca dì, ciò chì s'hè passatu hè chì, bon, u me mistieru era maciddaru, face ch'aghju amparatu à intassà a carne, a me minnanna t'avia u restaurant, u me babbu t'avia i vacchi, face chì veramente bè, tuttu ciò ch'aghju amparatu incù i me vechji l'aghju rimissu in u me travagliu oghjincu. Voilà. Bon, ci sò dinò i cavaddi, quì dinò hè un'attività impurtante per voi. Oh, i cavaddi à u principiu emu cuminciatu incù i pruminati, i picculi pruminati, dopu emu fattu i pruminati maiò d'una settimana è dapoi 2 anni femu l'addevu, ma hè piuttostu a me moglia chì face l'addevu di u paganacciu, di u gaddu corsu, è hè diventatu à parità incù i vacchi, diceraghju, mità mità. Sò scambiati i mistieri, ch'ella sia l'addevu di cavaddi o vacchi, sò scambiati in 30 anni. Bon, ciò chì hè cambiatu digià hè chì a razza corsa ùn era micca ricunnisciuta è oghje hè ricunnisciuta, dapoi à pocu pressu 10 anni, un pocu più di 10 anni. Dopu, bon, noi u travagliu u trattemu cum'è di trattà innanzi, ùn ci hè micca limone, ùn ci hè micca sucu, face chì trattemu sempre in i chjosi, tenimu chjosi abbastanza maiò, face chì noi pudemu dì, ciò chì hè cambiatu pò dassi l'attrazzi, i trattori, cose cusì, ma sinnò hè un pocu, noi trattemu cum'è trattava u me vechju, à pocu pressu, u me babbu. L'idée de ce restaurant, c'est le terroir, c'est le local et c'est le circuit court. Voilà, on est vraiment, on va retrouver dans l'assiette ici des produits qu'on va pas aller chercher, voilà, très, très loin. Donc voilà, c'est vraiment ça. Allora, avemu un chef chì hè impiegatu à l'annu, chì si chjama Jules, è chì hè un giovanu, chì avemu a chance d'avè, perchè hà un'esperienza digià maiò per a so età, è li piace assai perchè quì ci hè a roba naturale è ellu pò trasfurmà, è dunque li hè piaciutu assai, per questu ch'ellu hè venutu à travaglià cù noi. Simu aperti tuttu l'annu, hè una scelta ch'emu fattu, bè, perchè ùn vuliamu micca travaglià d'estate, di lugliu è d'aostu è po dopu di ghjove, per noi hè venuta veramente subitu st'idea d'apre tuttu l'annu. Emu fattu i travagli per esse aperti. È oghje chì ci hà da esse? Oghje ricevimu un gruppu, allora sò persone anziane chì facenu un giru di Corsica, in carru, cù un guide conférencier, è ricevimu quì per manghjà è, voilà, è per tastà tutti i nostri prudutti. Impurtante per voi di avè ghjustu appuntu di ste persone quì chì sò di passaghju, postu chì l'invernu, in tuttu casu fora di stagione, in u mondu. Iè, i gruppi sò impurtanti perchè ci facenu travaglià d'aprile, di maghju, di settembre è ancu d'ottobre. Dunque sò impurtanti.